Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullumikkut Supercupimi ulloq unammiffiusoq kingulleq aallartissasoq maanna tassa utaqqiinnarparput. Unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput Young Guns Futsal aamma IT-79. Tamarmik Nuumminngaanneersut ippassaq unammigamik målimik ataasiinnarmik nikinganikuupput. Tassa Young Guns Futsal arfineq-marloraartut IT-79 arfinileraarmat. Målerpaalussuarnik Young Guns siuaqqareersoq. Tassa unammineq naajartortillugu IT-79 qanilliartuinnaavikkaluarpoq. Aamma upernaaq nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi pissanganaqisumik IT-79 aamma Young Guns Futsal unammipput. Tassa semifinali sivitsorneqareersoq. Taanna sivitsuineq naammassimmat naligiiginnarmata straffeqattaarnikkut aatsaat Young Guns Futsal upernaaq nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi finalimut angunnikuupput. Ippassaq imminnut qaninnguungaatsiareersut takussavarput ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersut. Tassa Young Guns Futsal eqqarsaatigalugu ippassaq ippigisaqarlutik arsaqataasinnaanngitsutut nalunaarutigineqartut tallimaagamik. Ullumikkut taakku ikilisimapput, aajukua Young Guns Futsalit arsartui. Ullumikkut arsaqataasinnaanngitsoq Christian Jonathansen nummer 15-imik kiateqarpoq, taavalu Johnny Kilimi. Nuka Aapia Broberg ulloq siulleq unammeqataanermi kingorna ippigisaqalerluni peqataanngitsoq. Aamma aallartilluaraangami ajunngivissumik arsartartoq. Takussavarput iliminut ullumikkut qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Young Guns Futsalit sungiusaasuutigaluni arsartuat Aiko Nielsen ippassaq inuppassuarnut talutorisaasumik isertitsivoq. Pissanganarpoq ullumikkut Aiko Nielsen qanoq iliorniarumaarnersoq kissasserneranni piareerinnarlugu aperigakku ullumikkut qanoq ittumik målissamaarnersoq takiimaarpat. Lars Peter, ukua unammisut aallartilersut aajukua IT-79 arsartui tamarmik piareersimapput ullumikkut arsarnissaminnut. Hans Karl Berthelsen naluara soorlu akornanniinngitsoq. Taava unammissutiminik kiatilersoreersimavoq aana kissasserluni isimmitsisaqattaarnermi nummer 9-mik kiatilik Hans Karl Berthelsen. Ippassaani unammeqataagami takutippaa iligiinnut qanoq sunniuteqartigisinnaalluni. Takussavarput IT-79 arsarneranut ullumikkut qanoq taanna sunniuteqarumaarnersoq. Ippassaq Malik Mikaelsen arsarluarpoq aasiit målimiittuat sungiusaasuutigaluni arsartuusoq. Allaat marloraarluni. Suu. Unamminerup ataatsip ingerlanerani. Aamma assiilluaqattaartut pilorujussuuvoq aasiit, takussavarput ullumikkut Malik qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Young Guns Futsalit målimiittuata aappaa Angutinnguaq Abelsen aamma isersimatinneqaraangami ajunngivissumik arsartartoq, takussavarput uani unamminermi qanoq isersimatinneqartigiumaarnersoq. Ippassaq ukua unammereernikuupput, unamminngilaarneranni tassani imaat oqarnikuuvugut misiliutaannaasattut inissisimasoq taanna unammineq. Kisianni taamaakkaluartoq aamma imaat takusarpassuaqarnikuuvugut misiliutaannartut taasaraluatsinni. Ila imaat arsaattut pikkorittorpassuit takunikuuagut aammalu iligiittut suleqatigiissinnaanerit assigiinngitsut takunikuuagut imaat misileraataannaanngitsutut ippassaq takuarput. Imaat naatsorsuutigisinnaavara uani unammineq immaqa naligiiffiungaatsiartumik aasiit ingerlanneqassasoq. Ukua dommerit aqutsisuusussat aajuku Hans Miki Geisler taanna isaruaqarpoq, taava dommerioqatissaa Daniel Jakobsen taaka sikingalluni pooqattaminik passussivoq, taavalu Nivi Lemvig aana tununngavoq. Dommeriusartut arnartaat. Upernaaq aamma nuna tamakkerlugu angutitsinersimasut pissartanngorniunneranni Nivi Lemvig dommerioqataavoq. Ippassaq unamminermi ima Jon Consi arsarsinnaanngitsoq taava tallimat peqataanngikkaluartut taamaattoq arsarluangaatsiarput ima målinik tallimaniunngikkuni arfinilinnik siuartaraluarlutik. Kisianni naajartuarnerminni IT-79 iluatsinnaveersaarnikuullutik imaluunniit iluatsinnavilernikuullutik, kingusinaalaarlutik iluatsitaarileramik. Tassa ippassaq. Angungajalluinnaraluarpaat. Taamatut angummakkiartornerminni amerlanerusuusilluni. Power play, taamatut suu. Inissittarneq power play. Atungaatsiarpaat. Suu. Minutsit taakkua unamminerup naajartornerani aammalumi målimiittuat taamaasilluni Malik Mikaelsen marlunnik isertitsivoq. Takussavarput qanoq arsarniarumaarnersut. Young Guns Futsalip soorlu isersimateqqaarniaraa Christian Wiberg, kisianni power play atussamaaleraangamikku Angutinnguaq Abelsen isersimatikkajuttarpaat. Suu. Tassa ullumikkut unammineq siulleq nalunaaqutaq pingasunut aallartissaaq, unammisut kissassereerlutik anillakkallalaarlutik maannakkut piareerluinnalerput, aamma erniinnannguaq dommerit makitsisitsissapput. Taava uku unammisut naammasseriarpata, meeqqat akunniliillutik takutitsereerpata, nalunaaqutaq arfinermut finaali aallartissaaq. Tassani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Tunguusanik qalipaatilinnik IT-79-ermiut uani unamminermi kiateqarlutik unammissamaarput. Young Guns Futsalit aappaluartut atorlugit uani unamminermi tassa arsarniarput nilliaqatigiinnissaminnut soorlu uku piareeraluttuartut. Nunatsinni Supercuppi siulleq misiliutigineqartoq. Suu, ulloq kingulleq. Ulloq kingulleq. Trinngorniuttussat, aajuku piareerput. IT-79 Nuumminngaanneersut. Aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Tassa sakkortussutsikkut nikerannginnerusumik B-67 aamma Nagdlunguaq uani Supercuppertoqarnerani arsarput. Suu. Ukua ullormiit ullormut qanoq qaffasitsigisumik takutitsiumaarnersut IT-79 Young Guns Futsalilu nalorninartoqarsinnaasut ulluni siuliini takuagut. Suu. Kisianni aamma taamaakkaluartoq uani Supercupimi imaat maluginiarparput dommerit killigittagaat, sakkortussutsit qaffasinnerujunngorsimasut ilaatigut. Aap. Imaat, suu, suu, sakattaatingaatsiarluni suu, arsaarsiornerit. Taavalu aamma kiataasiut tigummigaat taakkua. Aamma. Aamma malunnarami fordelikujuit tamakkua eqqumaffiginerulersimagaat imaat siggaannapajoqinatik periarfissaqartoqartut takoqqaalaarlugu. Aatsaat. Aap. Pisoq qaangiutereeraangata sungaartaliinianngikkunik ima frisparkiusimasinnaagaluartumik kisitsisinik tunniussisartut. Aamma anniarluni nalasoqarmat takuarput aamma ataasiarlugit tassa ingerlaannaq siggaratik. Suu. Qanoq pisoqarnissaa utaqqeqqaarlugu. Tassa, pipput, ja. Aajuku Young Guns Futsal nilliaqatigiissallutik piareerput. Akanna sungiusaasuata Aiko Nielsenip ilini oqaluuppai. Dommeri siggarpoq makitsiartortussamik Aggeqqusilluni ullumikkut Kent Jeremiassen, Young Guns Futsalini anføreriuvoq. Daniel Jakobsen takanna makitsisitsissalluni piareerpoq. Soorluuna Young Guns siulliullutik arsamik aallartissanngortinneqartut. Malik Mikaelsenip inissisimaffissaq sorliussanersoq toqqaramiuk. Ippassaq IT-79 aallartinniarnerminni, imaat Maqaasila, Hans Karlip peqataannginnera assut malunnalaarnikuugami ullumikkut peqataavoq. Imaat tamarmik aallartilluariaruni pissanganartorujussuusinnaavoq una unammineq. Taava aamma muminnermi apersuinertaqarumaarpoq tassa Super Cup 2024 siullermeerutaalluni misiliutaammat. Taanna Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni KAK-mut nalilersortilaarumaarparput. Aamma dommerit una unammineq qanoq pissarsiaqarfigisimaneraat nalilersortilaarumaarlutigu. Nukaapia Broberg Kent Jeremiassenimut tunniussimmat. Bronzennanniunneq aallartippoq. Mika Thyssen. Arsaq sinaanut animmat. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge takanna piareerpoq. Hans Karl Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Tassa isersimagaangama aamma misileraangaatsiartarpoq. Suu. Hans Karl Berthelsen ungasiani taama qaninnerullugit målit. Imaat Hans Karli arsartariaasia futsalimut tulluartorujussuugami. Imaat nalunngeqqissaartarpai qaqugukkut måli tassami. Imaat pitsaanerunersoq måleriassaguni måleriassanngikkuni tunniutissanerlugu. Nukaapia. Aamma eqqarsariataarsinnaanermiittarpoq taamatut Nukaapia ungutippoq pingasunit. Taava taamatut asserteqqanini anigorniarlugu assiisoq. Eqquinnarlugu arsaq. Suu. Isimmippaat sinaaniit taamaasilluni peqqissilluni arsamik aallartitsisinnaanngorluni. Aamma sinaaniit misileeqqissapput. Isiginnaartut amerliartupallalereerput aasiit maani timersortarfissuarmi Inussivimmi isersimaqataasut. Uu. Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq, Malik Mikaelsenillu aamma piareersimalluarpoq. Young Guns Futsalimeersut ilaata Kent Jeremiassenip arsaq qattoqillareermagu IT-79 sinaaniit aallartitsisinneqarpoq. Malik Mikaelsen siuarikalapparusit. Tallimaapajaanngorlutik. Suu. Saassussipput IT-79. Ippassaq taanna iluatsimmat aamma tupinnanngilaq misilimmassuk. Suu. Kisianni unammineq naammassisoq Malik Mikaelsen naapitsiarakku allamut oqanngilaq qasoqaanga. Siumut ilaasarlunilu utimut piareeriartupallattaqattaarami. Suu. Tassa Hans Karl Berthelsen. Kusanavissumik Niklas Sommer tunivaa isertitsillugu. IT-79 ataaseqartillugit Young Guns suli isertitaqanngitsut. Minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut aamma unammineq aallartiinnartoq. IT-79-ip arsaarsiniaaseqattaarnera sassasingaatsiarami. Suu. Suli qeqqa angunngerujukkaat arsaarniarsarigamikku uani iluatsippaat. Marco Lynge isertitseraluarpoq. Tassa massakkut IT-79 aallartinnerminni imaat ulluni siuliini amigaatiginikuusartik ingerlaqqipallattarneq arsaqanngitsut nikerarlutik, massakkut atorpaat. Taamaalillutik aamma oqinnerusutut isikkoqarlutik ajornannginnerusumik imminnut ikiorluarput. Akornusersuinialaarnermikkullu. Suu. Imatut paarsatik qanippaat unamminerup aallartinnerani. Ilataannguaq Mørch. Qulataannguaq Titusenimut. Malik Knudsen. Isersimaqqaartut tamarmik taarsertikkallarput IT-79-imiit Ilataannguaq. Suu. Malik Knudsen, Jørgen Kreutzmann kiisalu Qulataannguaq Titusen maannakkut isersimammata. Taava aamma ulluni siuliini Malik Mikaelsen sungiusaasuutigaluni arsaqataallunilu aqutsisoq maannakkut Peri Fleischer ippassaq ullumilu ungataaniit aqutseqataavoq. Aamma misilittagalliilaat Peri Fleischer. Taamatut nakkutilliinerinnarmik suliaqartussamik ungataani peqarneq aamma ilaatigut. Tassa pingaaruteqartarpoq. Suu, ilaana. Soorunami pikkoreqaat isersimaatigalutik aqutsisinnaasut kisianni immaqa aamma pisut tamakkiisumik takunissaat killeqalersinnaasarpoq taamatut inissisimasuni. Young Guns Futsaliminngaanneersoq. Arsaqanngittumik assersaariniartilluni aporsimmat. Aap. Frisparkinngortippaa imaat dommeriusoq. Aajuna. Suu. Takutsiarparput Ilataannguup arpariarfissaa assermagu. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Periarfissarujussuaq Marco Lyngemut pigaluarpoq aamma assut sukkatsisittarpaa IT-79 parsarnera. Suu, Hans Karl Berthelsen isersimaqataagaangami. Arsaq aluminit tangiallattaaginnarlugu assut ingerlassillaqqittarami. Tassa malunnarpoq massakkut Young Gunsikkut imaat iluatsippallaarnagu imaat anorma iluatsinneq ajoraarujorai. Illuatungaani IT-79 aallartilluarnerusut. Malik Mikaelsen. Tassuugu iligiit takusagut ullormiit ullormut qanoq aallartilluartigisarnera suli nikerarpoq. Suu. Ippassaq Young Guns Futsal aallartilluarput. IT-79 aallartinniasaartut ullumikkut IT-79 aallartilluarnerullutik. Malik Mikaelsen. Isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq. Akiata tungaaniuna inoqarsuarmik suu. Immaqa tunniuteriaraluarpaa. Ken Jeremiassen. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa isiginnaartut amerlatsikkiartupallapput. Suu. Maani inersuarmi isersimaqataasut. Carl Peter Stritch ulluni siuliini arsaqataasartoq ullumikkut IT-79-ermiuni arsaqataasussaanngitsutut inissisimavoq. Ippigisarilaannguatsiarami. Taava inuusuttuarartaat Siku Fleischer arsaqataasussanik allassimaqataalluni ullumikkut. Anni Thomsen, angisuukkaalaammi misiliigaluarpoq. Målillu uninnguatsialaarlugit. Young Guns Futsal. Aallaqqaataaniit Niels Erik Eriksen. Niels Erik ulluni siuliini isertitseriartarnertigut misileraangaatsiarnikuuvoq, ulluni takussavarput qanoq piumaarnersoq. Aamma una isersimavallaarunanngitsoq massakkut ilaa. Suu, aamma piareerput qinngamigut, qinngani illua, sorlummi illua milissimallugu. Nå, qinngamigut aalaarsimagunarami. Unamminerup aallartilipinnerani. Aajuna. Aallartereerpoq. Aap. Ila taannguup Nuka Apia periarfissarsitigigalluinnartussaarpaa. Ippigisaqarpasinngivippoq Nuka Apia Broberg. Suu. Ajunngivissimarpasippoq. Niels Erik Eriksen. Kent Jeremiassen. Kaak niui akulloqqutsipallariasaaraluarpai. Aajuna. Yes. Jørgen Kreutzmann. Pakasavissoraluarpaa. Unamminerup aallartinnerani assersuinini IT-79-ip iluatsippaa. Suu, massakkut iluatseqqavaa. Aamma annerusumik isertitseriarnissamut Young Guns Futsal periarfissaqarnikuunngilaq. Kinguaateruusaartarput kisianni isertitseriarnissamut periarfissanngoqqaarpasinngilaq maannamut. Tassa malunnarami imminnut ungasippallaarnaveersaarlutik inissisimaqqissaartut IT-79-ikkut. Ima forsvareraangamik. Taamaalillutik Young Gunsikkut inuttai ima inissaqartippallaarnaveersaarpaat ima inissarujussuarmik tuninaveersaarlugu. Aiko Nielsen aamma isersimanngimmersorpoq. Aap, aamma ippigisaqalaartarnikuugami ilaa. Suu. Imaassinnaavoq naajartualaarnissaanut. Aap. Sipaakujukkai. Qulutannguaq Titussen ugguammernermini arsaq anereersoq. Isimmikkamiuk. Johan Kreutzmannip Niels Erik Eriksen paarilluarpaa. Tassa suli IT-79 imaat assersuiniarnertik iluatseqqavaat. Hans Karl Berthelsen. Aamma Malik Mikaelsen. Siuaqataavoraasiit. Målimiittoqanngimmat Niels Erik Eriksen isertitseraluarpoq, Niklas Samuelsen taanna piareerfigilertarpaa. Aamma målit toqaarluarpasikkaluarpai. Suu. Aamma Niklas Samuel. Kisianni soorlu kinguneqariaannaarpasissoq Malik Mikaelsen taama siuaqqatigitillugu. Tassa, suu. Arsamik annaasaqarneq IT-79-imut. Marloriarlutik isertitseriarnissamut periarfissarsilluartaraluarput. Kisianni aamma iligiit eqqartorsimasinnaalluarpaat taamatut arsarniarunik taava tunorlii piareeriartupallattarnissaa. Aamma una powerplay imaat taasarpaat 50-50. Aap. Imaat chance. Suu. Imaat iluatsinniaruni chance. Iluatsissaaq. Iluatsinniaruni iluatsissasoq. Kisianni aamma iluatsinngitsoorsinnaalluni. Suu. Taamatut atuisartut nalunngeqqissaarpaat 50-50-iusoq imaat. Qanormaa. Qanoq. Iluatsissinnaanermigut. Aap. Soorluuna finale qanillileriarpat Nuummi timersortarfissuaq Inussivik inoqangaatsiarniartoq. Minutsit marlussuit ingerlareeginnartut IT-79 isertitsinikuuvoq, Niklas Sommer isertitsisoralugu. Kisianni tamatuma kingorna annerusumik IT-79 isertitseriarnissamut periarfissarsinikuunngilaq. Tassa aamma malunnartumik Young Gunsikkut imminnut qanillutik måli imaattoqqissaaramik, qanormaa assersoqqissaaramik ajunngivissumik. Henny Lynge Thomsenip tunniuteriakkit iluatsinngitsoorpaa. Hans Ole Olsen tunoqqullugu tunniuteriaramiuk aamma tunniuteriakkit iluatsinngimmat inuttaa ugguartupiloorujussuuvoq. Suu. Periarfissangaatsianngulerpasikkaluarami aamma taamatut IT-79 siumut arsamik aallarusseriasaarnera. Aqqalunnguaq Abelsen. Sinaaninngaanniit. Tassalu IT-79 piariinngitsoq. Mathias Mikaelsen, unammisut naligiikkallartilerlugit isertitsivoq. Minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareersut. Toqqallaavillugu. Inissilluarpaa takulluaqqaarlugu Malik Mikaelsen qanoq inissilernersoq. Aanalu aamma Mario Batia, Malik Knudsen isertitsivoq. Målerpaalassaaq takuniarnarpugut. Taamaariaannaavoq. Torrallaavillugu ila taannguup tunivaa. Aap. Tassa taamatut arsaarseriaanerit timimut piumasaqaatitaqangaatsiartut naammassisinnaasimallugit timikkut sungiusarluartarnissaq tassani. Aap, tassa. Pisariaqarluinnarpoq aatsaannguaq Qulutannguup arsaarseriaanera seeqqumik sangusuugallannikkulluunniit. Tamakku siornatigut takusarpagut taama. Suu. Silami arsaannermi taamatut arsaarseriaanerit aamma annernermi kinguneqarsinnaasarput. Taamaattumik aamma pingaaruteqartarpoq ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu. Aamma timip sungiusartarnissaa. Qulutannguaq. Tassa una inissinniunnerummat pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit naammassippat. Naligiinnassappata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqassaaq. Taakkunanilu naligiinnartoqarpat straffeqattaarnerit aallartissinnaallutik, aallartissallutik. Aiko Nielsen maanna isersimaqataalerpoq. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq. Suu. Uani arsamut siulliuniuttarnermi. Tassa IT-79-ikkut soorlu massakkut arsaq tunniutereeraangamikku nikeqqipallattarpoq arsamik Larsenittoq. Ippassaanikkunni taanna atunnginnamikku massakkut atulersimagamikku tunioralluartorujunngorpoq. Sumiinnerpaamik ataaseq tunisassanngorluni piareertarpat. Suu. Iligiinni tamanna iluaquterujussuusarami. Sinaaninngaanniit. Ilataannguaq Mørch takanna piareerpoq. Tassa malunnarpoq Hans Kaali immaqa iseraangat Malik qummukaqataaniarnerulertarpasippoq. Malik Mikaelsen. Målmand siuaqataanikuummat ungasianiit Young Guns Futsaliminngaanneersut isertitseriarlutik misiliigaluarput. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 18-it amigaataapput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaarumaarpugut. Arsaattartut Kattuffianniit Ungaaq Abelsen. Maanna Supercupimik taallugu pokalinnanniutsitsinerup siullermeerutaasumik misilinneqarnera pillugu naliliisilaarumaaratsigu aamma dommerit pissarsiaat pillugit aamma dommeriniit oqaloqateqassaagut. Aiko Nielsenip isersimatsiartarnera sivikittarpoq. Suu. Maannamut. Aamma sissuilaannguatsiartoq. Aap. Ippigisamini. Young Guns periarfissarsiorput. Mika Thyssen. Niels Erik. Nuka Pia Broberg ingerlaniartoq Marco Lyngimit. Akornuserneqarmat Young Guns Futsal tuneraannerminnik nangitsipput. Isertitseriakkulaanngitsorujussuupput. Suu. Young Guns Futsalit. Ima tassa eqqaaqqattaaginnassaaq IT-79-ikkut isumaqatigiissutertik attappasikkamikku taanna ima qanoq måliminnik illarsuissanerlutik. Taamaalillutik periarfissinnaveersaaqqinnaarpaat Young Gunsikkut måleriarnissaannik. Tassa angutit inersimasut pissartanngorniunnerat Ilulissani maajip ulluisa tallimaanniit aallartittussaavoq. Taanna sioqqullugu angunniunnerit sineriammi sumiiffinni assigiinngitsuni aamma pisussaapput. Mika Thyssen, Kent Jeremiassen. Sinaaniit Young Guns Futsal aallartitsissapput, minutsit tallimat sekundit 22 amigaattaapput muminnissamut. Tassa Niels Erik tiguinnaraa aporneqapallattarpoq imaassinnaavoq aamma. Ulluni siuliini qanoq arsarnera. Suu. Eqqartorsimarpasippaat. Tassa målisaanni sisamanngorlutik IT-79-ermiut assersuillutik inissilluaraangamik imatut nikeqarujussuanngikkaluarlutik. Taamaattoq ukua unammisatik inissartippallaarnaveersaarlugit paarigamik. Suu. Imatut isertitseriarpallaanngillat maannamut Young Guns Futsal. Aamma ippassaq arsarnerat imaat qanormaa, IT-79 aallartinnerat arlalissuariarlutik tunniussinerlullutik, arlalissuariarlutik imaat kukkusaqattaarlutik oqimaappasilaarnikuugamik aaqqinniarsarinerat. Taava ullumikkumut aaqqinniagassartik tassa taanna imaat ajunngitsumik aallartillutik imaat aaqqippaat. Sinaaniit Kent Jeremiassen arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuminnut Christian Wibergimut. Mika Thyssen. Illuartikkaluarpai assersuisut marluk qeqqani Aiko Nielsen tungaa inissanilluni. Qulutannguartitsusin. Aamma sukataallaqqeqaaq. Suu. Young Guns Futsal tallimanngorlutik saassussipput. Immikkoortoq siullermi minutsit pingasuinnaat kisermoorput. Young Guns Futsalimi muminnermi Eqqartugassaasiit ilagisinnaalluarpaat taamatut assersuiffigineqaannavinniarunik taava qanoruna tamanna qaangerniarsinnaagaat. Joo. IT-79 una iluatsereeramiuk soorlu mumereernermi aamma allanngortinnavianngikkaa. Suu, aamma uanga isumaqarpunga imaat Young Gunsikkut pitsaanerusumik inissaqalissagaluarunik imaat artariaqaraat ukua arsaqanngitsut nikerarnerulaarnissaat. Malunnarami ippassaq IT-79-ikkutulli nikerarpallaaratik imaat uninngaannarnerullutik arsaq ingerlaarterusaaginnartaraat. Taamaalillutik namminneerlutik qaangeeriariarlutik måleriarniarsarinerusarput. Mikki Petersen. Isertitsivoq. IT-79 pingasoraartillugu. Tunniussinersiornerup kingorna. Suu. Tamanna pivoq. Uku målmandi siuartillugit peqataatinniaraanni imaat tunniussinerlunnaveersaaqqinnaarnissaq pisariaqarami. Suu. Tassa taanna eqqartugarput 50-50 taamaakkami ilaa. Iluatsissinnaavoq aamma illuatungaanut ajorsinnaavoq. Taanna. Aamma taamatut tunioraanneq IT-79 marlussoriarluni akisunaangajappaa arsaq. Suu. Apuutinngitsuulaaginnartarluni ungasianiit iserteriakkat tulleriit Niklas Sommerip angumereqqartaqattaarmagit. Minutsit marluk sekundit 19-it amigaataapput muminnissamut. Christian Wiberg. Immikkoortoq siulleq una eqqaalaassagutsigit arsamik paarsinerusoq immaqa Young Gunsiunnguatsiaraluarpoq. Suu. Tassami tunioraaterusaaginnartarpaat kinguneqarpallaanngitsumik. Taava IT-79 taamatulli matoqqalluariarlutik, immaqaluunniit målitik matoqqalluariarlugit arsaq tigugaangamikku siuapallallutik målerniarsarisarpaat massakkut. Målimiittortik ilanngullugu Young Guns Futsaliminngaanneersut taarsiiniarput, taanna powerplay atoraangamikku amerlanertigut Angutinnguaq Abelsen atortaramikku. Suu. Aamma arsalerallaqqikkami Angutinnguaq. Suu. Aajuna. Aammalumi isertitseriaraluarpoq. Tassa IT-79 imaat arsaarserniarsarinera assut sassasippoq. Taanna iluatseqqavaat suli. Minutsit ataaseq sekundillu 18-it amigaataapput. IT-79 isertitaa Niklas Sommerimit, Malik Knudsenimit aamma Nicky Petersenimit isertinneqarput. Young Guns Futsaliminngaanneersut isertitaat Mathias Mikaelsenip isertitaralugu. Suli team timeoutertunik takunngilagut uani unamminermi. Sekundit 40 amigaataaginnalersut. IT-79 pingasoqaqqisut. Young Guns Futsal ataaseqaqqisut. Frispark. Ukiusamasinnaagaluarpoq dommeriusup Daniel Jakobsen. Sakassineq taama sakkortutigerpasinngikkaluarpoq. Suu. Sekundit 25 iluanni muminnissaq sioqqullugu Young Guns Futsalit IT-79 qanilliallaqqissinnaassanerpaat. Mika Thyssen. Aaku Lynge isertitsiarnissamut periarfissaqarluaraluarpoq kisiannili arsaq isimminnerliorlugu. Sinaatigut arsaq anivoq. Sekundiunngitsorluunniit periarfissaammat arsaq immaqa kaamilaaminniinnarneqarumaarpoq. Ilaanarpaa kaamippaa. Taamaannakkut apersuinissatsinnut piarissaagut. Siullermik Ungaaq Abelsen, KAK-mi tassa una angorusussimavarsi ukiup kaajallakkiartornerani unamminerit amerlanerusut pisassasut. Supercup maannamut killinnerani ilissi qanoq naliliivisi? Iluatsilluartutut isigivarput. Soorunami aamma ilikkagaqarfigineqaraq. Kisianni tassa allorneq siullertiguvarput. Taava siammarternissaa aamma kissaatigineqaraq. Peqataasut eqqarsaatigalugit neriuppunga aamma pissarsiaqarluartut aamma piareersarsimallutik immaqa aamma tullissaanut ilinniutinik aamma nassarsinnaasasut. Tassa neriuppunga uagiinnaanngitsoq kisianni ingammik tamarmik peqataasut iluaqutigisimassagaat. Pitsaassuseq arsaattartut takutitaat maanna aatsaat ukiami killikkaluarluta tassami upernaakkut aatsaat unammersuartoqartarnikuummat maannamut oktoberip naanerani killiffia ilissi qanoq nalilerpisiuk? Alutornaqaaq isiginnaarluni, ingammik illup iluani aallarterlaagami amerlanerit aamma arsartut ataasiakkaat oqaloqatigillattaagakkit ilai aallartiaarnikut ilai aatsaat aallarteqqammertut. Taava kisianni taanna eqqarsaatigalugu massakkut qaffasissusaa assut kusanarpoq. Aamma iluaqutigisimassavaat tullissaanut ingerlariaqqinnissamut. Una aamma uanga assut alutorivara, Siggartut aamma isumasiilaarakkit. Qanoq tullissaanut pitsanngorsaassinnaanersugut, aamma qaffassuseq eqqarsaatigissagutsigit peqatigiiffinnut siammarsarnissaanut. Siggartut peqatigiiffiat assut aamma malunnarpoq suleqataarusuttut. Taanna assut iluaqaaq. Taakkununnga misaallatseriarutsigu Pauli Ungaap eqqartugaa uku unamminerit qanoq inerisaqqinneqarsinnaanera pillugit ilissi dommerinit qanoq apuussaqarpisi? Tassa soorunami ulluinnarni massakkut oqaloqatigiinnerput KAK-lu pitsaasorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq, pitsanngoraluttuinnarlunilu qujanartumik. Una unammineq eqqarsaatigalugu taamatut ukiakkut aallartiaarneq aamma uagutsinnut iluaqutaasorujussuuvoq dommerinut, tassa pingaaruteqarami aamma uagut unigata ingerlaavarnissarput, taanna pitsaassuseq tigummiarput attatiinnarumallugu, taamaattumik taamatut aaqqissuisoqarneq assut iluarpoq, aamma arsaattut oqaloqatigiillattaarnerani aamma malunnarpoq upernaaq pitsaassuseq pitsanngoriaqqitsitarput suli massakkut aamma suli pitsaaneruleriaqqiinnarluni ingerlasoq. Taamaattumik aamma uagut dommeritut malinnaanerput taamatut pitsanngoriartortoq aamma arsaattuninngaanniit maluginiarneqarpoq, uagut ilutsinniinnaq maluginianngilarput aamma avataani maluginiarneqartoq, taanna qujanartorujussuuvoq. Tassa aamma futsalimi unammisartuut pikkorissinikuugaat, allaat qallunaat nunanut allanut unammisartuinnaq peqataasartut ataasiinnaajunnaarluni arlalinngorput. Pitsaassutsip qaffakkiartornerani ilissi dommeritut malinnaaniarnersi qanoq issimava? Tassa qujanartumik misilittagaqarfigaarput una, soorlu Nordic Cupimi ingerlanneqartarnerani aallartitaqartarpugut, taannalu aallartitarput. Taakkua ilikkakkanik nammineq piginnarnagit aamma uagutsinnut apuuttarpaat, taakkulu ilikkagai aamma uagut pitsanngoriartornitsinnut annertuumik iluaqutigalugit atorparput. Taamaattumik neriuutigaarput siunissami aamma Nordic Cupitut ittunut aamma dommerit ataasiinnaanngitsoq amerlanerusut aamma aallartinneqartalernissaat, taamaalilluni aamma maani nunatsinni dommerit pitsaassusaat qaffasinnera suli qaffakkiartornissaanut qulakkeerinnittussaammata tassuuna ingerlatsinikkut. Ungaaq, tassa uuma pisussap piareersarneqarnerani oqaloqatigiinnitsinni eqqartornikuugat, taama siunissami arnat aammalu inuusuttuaqqat ukioqatigiit arlariit aamma immaqa periarfissaqalersinnaasut taamatut nunatsinni pissartanngorniunnerup avataatigut taama unammersuartalersinnaanissaat. Maannamut eqqartuinersi qanormita ippa? Tassa siammarterusunnartorujussuuvoq, aamma siullermik angutit kisimik isigissagutsigit, massakkut peqatigiiffik sisamaannaat peqataatipparput. Siunissami aamma siammarsarusunnaqaaq angutini peqatigiiffik amerlatinnerulernissaa, soorlu immaqa Kujataani qeqqani avannaani qanoq iliseqarnissaa apeqqutaatippallaarnerni kisianni amerlinissaa. Taava saniatigut aamma soorlu arnat aamma taamatut pingajuttut aamma inuusuttullu. Tassa pisortatugoortumik unammisarneri akilikillinissaa taanna angorusunnartorujussuuvoq, aamma ingammik qaffasissuseq, qummukartikkiartuaasagutsigit, akilikinnermik unammisariaqarami arsartuutigut. Tassa taanna angorusunnartorujussuuvoq. Tassa aamma soorunami aningaasanik malitseqartarpoq taamatut nunatsinni angalaneq akikinngimmat, tamanna eqqarsaatigalugu qanormita eqqartuisoqarpa? Tassa alloriarnerit siulliit tigereerparput, paasiniaalluta periarfissuuppat. Taava kisianni aamma kaammattuerusunnaqaaq uku suleqataasartunut aamma suleqataasinnaasunut suli suleqatigiinnerulernissaq, soorlu angallassisartut, unnuisitsisartut imaluunniit assigisaallu qanimut suleqatigiilereernissaa ingammik peqatigiiffiit eqqarsaatigalugit, ilami isertugaannginnami peqatigiiffiit ilaat kajumissutsikkut ingerlanneqartuugamik. Taava aningaasaatitik killeqartorujussuusarlutik. Taava akilikinnerusumik unammiartitassagunik pisariaqarpoq tapersersorluarneqareeraluarlutik, kisianni suli kivitseqatigiinnissaq aamma pisariaqartipparput. Neriuppugut taanna qanimut suleqatigiinneq aqqutigalugu angusinnaasagipput peqatigiiffiit amerlanerpaat peqataasinnaanngorniassammata. Nuummi unammisaqattaarneq una siullerpaaq misiliutaavoq Supercupimi. Sumiiffinni allani taamatut Supercuppertitsisarsinnaanissaq eqqarsaatigineqarsinnaanerluni? Tassa eqqartumisaalaartareerparput taanna soorunami periarfissatsialaagami aamma soorlu Tunu, Kujataa, Qeqqa, Avannaa taamatut aamma periarfissaasinnaalluni. Tassa massakkut periarfissaq tamarmik ammatipparput. Una angorusunnerullugu tassa peqataasinnaasut amerlanerpaatillugit unammiffissallu amerlanerutillugit. Taakku tassa siunertaallutik qanoq iluseqarnissaa suliaq ingerlaqqissinnaavoq, taava sumiiffiit illoqarfinni aamma allani unammisitsisinnaalersisinnaalluta. Meerarpassuit sisamanngornermiilli maani Inussivimmi isersimaqataallutik isiginnaarput. Meeqqat nuannaartorisaminnik taamatut qanimut isigisaqarnerat qanormita isumaqartigiva? Tulluusimaarnartorujussuuvoq aamma meeqqat qummut isiginnittorujussuusaramik ingammik unammersuarteqaraanganik, pisortatugoortumik ingammik. Taava tassa tulluusimaarnaqaaq meeqqat isiginnaariartut tapersersuillutik. Immaqa aamma nammineq takorluulaarlutik uanga allaguma aamma uani unammiumaarpunga. Taanna assut tulluusimaarutiginaqaaq aamma assut nuannertorujussuuvoq peqatigiiffiit takusinnaasarlugit meeqqanut aamma unammisitsigaanganik. Aamma massakkut ippassarlu ullumilu meeqqat takutitsinermut unammisilaartussaavarput malunnartorujussuarmik piumassuseqarlutillu peqataarusuttorujussuupput. Tassa tulluusimaarnaqaaq meeqqat amerlasuut soqutiginnittut. Tassuuna unammersuarneq naammassippat unnummut taava pisussaq tulli upernaaru tassa piumaarpoq nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq. Tamatuma tungaanut klubbit piareersarnissaat eqqarsaatigalugu ilissi KAK-minngaanniit qanormita kaammattuerusussinnaavisi? Tassa periarfissaqarunik, pisortatugoortuunngikkaluarluni peqatigiiffiit allat unamminissaa, unamminerit træningskampi assersuutigalugit, ujartuisarnissaq. Soorunami illoqarfiit ilaat immaqa periarfissaqarpallaanngillat kisianni taava immaqa ukioqatigiiffaarinngikkaluarlugit U18-it aamma inerisartillugit taamatut imminut unamminiartarsinnaavaat assersuutigalugu. Tassa sungiusariutaat kisianni aamma unamminissaq træningskampi ingerlannissaa assut kaammattorusunnarpoq. Tassunga tunngatillugu aamma eqqaanngitsuulaarusunnanngilaq aamma sinerissami dommerit taamatut træningskampinut akuulaartuaannarnissaat tupinnanngitsumik maani Nuummi klubberpassuupput unammiuaarnerit træningskampit NPU aaqqissuussaat unammiuaarnerit arlaliupput taamaattumik tupinnanngitsumik Nuummi arsartartutulli dommerit aamma maani ukiup ingerlanerani siggaqattaallattaartuarput. Taamaattumik sinerissamut aamma siammarnissaat taanna isumalluarnartorujussuuvoq sinerissamiittut aamma dommerit taakkua misilittagaqarnerulernissaat akuunerulernissaat taanna angorusunnartarami. Tassa ukua mumittut piareerluinnalerput, Ungaaq, qanoq una unammineq naammassisoqassagaatippiuk? Nalunartivaa ippassaq takutippaa tassa hold ataaseq siuaqqarujussuaraluarluni qanillisinnaasoq, neriuppunga una aamma pissanganartumik muminnut aappaanut ingerlassasut, nuannernerusarami pissangalluni, kisianni isiginnaarlugit nuanneqaaq sukataartut kisianni aamma timersorneq eqqarsaatigalugu takutitsilluartut peqataasut tamarmik. Tassa pissanganarnissaa kissaatiginarpoq, inerneralu qaninnissaa neriuutiginarpoq. Poul, illit qanoq ilimasuppit minutsit 20 kingulliit eqqarsaatigalugu? Tassa isertitaqarneq ajugaassapput. Aap, qujanaq taamatut maani oqaloqatigineqalaarsinnaagassat aamma unammineq naammassilluarisigit. Yes, qujanaq, qujanaq. Qujanaq periarfissikkatsigut.